বাংলাদেশের কক্সবাজারের ভূমি ব্যবহার করে মিয়ানমারের রাখাইন রাজ্যে ওই তথাকথিত সহায়তা পৌঁছানোর নামে যে মানবিক করিডোরের আলোচনা চলছে, সরকারকে বলবো, ওইখানে ফুলস্টপ মারেন, আর এক পাও আগাবেন না। আপনাদের প্রতি আমার Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 7 tarik, 5 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Bangladecór pablikor hóbor loi, ar kessú Arkanor babote añárár murubbi sáfor uggúa information loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Hás gorí age onoráre muúntu zennán title dahái, yián ekkán Bangladecór uggúare sino uggúa MP manúic. Bangladecór hókumotóre kessú hotá hoiyé, yiánan onoráre fúnaiyum. Ar kessú añár nizor cóiyo hotá hoiyum. Yíanottún ek mac loti ói zar goddé, zenní Bangladecór mazé ehón hókumot asé híbaye Arkanor Mog terrorist, Mog bagi asé dé, etaráre yó Cottogram híyan de félai fán gorér. Ar Arkanor zennín añára Ruáingga, mozolum Ruáingga Bangladecór mazé refugee óiye, iínoré yó girós bana dedde Mog bagiré. Yiánor babote kessú Bangladecór pablike yó abas tulódde asé. Ar Bangladecór furan furan hókumotór maincé yó héndilla abas ókkol tulódde asé. Hókumotóre ki hoódde híyan. Aiyó añára onorá fottí ezzone ekkán ek minitthá hotá fúni sai age, eggúaye Bangladecór hókumotóre ki hoitó saádde híyan onorá fúni só. বাংলাদেশের কক্সবাজারের ভূমি ব্যবহার করে মিয়ানমারের রাখাইন রাজ্যে ওই তথাকথিত সহায়তা পৌঁছানোর নামে যে মানবিক করিডোরের আলোচনা চলছে, সরকারকে বলবো, ওইখানে ফুলস্টপ মারেন, আর এক পাও আগাবেন না। আপনাদের প্রতি আমাদের সমর্থন আছে, ভালোবাসা আছে, তার মানে এটা নয় আপনারা যা ইচ্ছা তাই করবেন, আমরা মেনে নেব। আমরা একটা কথা বলতে চাই, দেশের স্বাধীনতা সার্বভৌমত্বের উপরে ঝুঁকি তৈরি হয় এমন কোনো সিদ্ধান্ত অন্তর্বর্তীকালীন সরকার কিংবা কোনো সরকারকে আমরা নিতে দেব না। প্রফেসর ইউনূসের প্রতি আমাদের পরিপূর্ণ শ্রদ্ধা, ভালোবাসা আছে, তবে সামগ্রিক পরিস্থিতি আমার কাছে বেশি সুবিধার মনে হচ্ছে না। এইটুকু আপনাদের এই মাঠে সোশ্যাল মিডিয়ায় বক্তব্য থাকবে, বলে গেলাম, পরে মিলাই নেবেন, অসুবিধা কোথায়? Fúni faijjó né báiyain? Héddur tíai zogói en goddé tíai giyói ende Bangladecór hókumot añára Ruáingar ham goráttu tíai giyói né, uán no tíai goráibo. Zennán niki taráttu modot gorá foredde Mog bagiré, tará Mog bagiré modot no goillé de tará dec hárai félaibo, Bangladec guñça loi félaibo. Añár hotá héndilla biruddó mikká ma hoidé aññí. Yá tará Bangladecór hókumote zennúa plan goijjíl, Dhaktor Yunus sáb giyói de bosóror 8 macór 4 taríkka zennúa tará Dhaktor Yunus sábore ham gosá diyé Bangladecór furan, zennúa Cek Hasina, Cek Hasina dái baade. Híyalotí Bangladecór hondilla gorí félaiyé, yián etarár hotá fúnile buzí faror. Tará hoitó saádde ki? Tuáñráre hókumot gosá diyé buli eén no de, tuáñra zendilla goríba gorógoi añára mani loiyum buli tuáñra no tháijjo. Yián luwa zade hotá. Aijja añárálla bála ók bura ók, Mogólla bála ók bura ók, ekkán dec taráre gosá diyé buli hoiyóre tará mone hoó de héndilla tará goríbo, endilla no. Tará yó uggúa insán, añára yó Ruáingga zati uggúa insán, añárar uore zulúm aiyér de hín tará ki no dekér néki? Bormáre bol dite dite, Mogóre bol dite dite, yá Bangladecór fiçóre uiththé mottón, yá buzíbo. Hotá no hoiyúm kessú, onoráre fúnai de. Iínor babote añára hoói no faijjúm. Añára ódin hoiyúm de, zedin añára ziyán acá goijjí, añárar acá zedin fura, edin. Zedin Bangladecór hókumote ar pablike mili, ói Ruáingga añárar bái, Ruáingga kensar no, kensaror dabai, hén zedin hoibó, edin óde óde añára yar age yó accílam tarár dháke, tarár face, tarár face hoódiri, mosibotor mazé tarár face añára zendilla yar age yó accílam, incálla muúmikká tákiyum. Kiyá? Añáráre yó tará modot goijjé, mogor taráre añáráre modot goríbar age añára taráre goijjílam. Tarár hát guccí lota cíñor yar age refugee óilde híin ódde Arkanor mazé, añára yó taráre modot goijjílam, hétolla añáráre yó tará modot goijjé, cúkuriya gorír. Zedin tará añáráre biyaram no thári, biyaramor dabai tháribo, hédin añára bái bái, añára Ruáingga Islam dóro manoiya, Bangladecór guno Islam dóro manoiya beci issá. En óile añára tarár fúañti así hénkoi, añára eddin añáráre taráttu hazot lagibo, hédin añára ódde tarár hazor mazé goliyum. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón onoráre uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum, kessú information diyé. Tóile acá gorí de onorá murubbi sáfor hotáguno fúni zaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain, Ruáingga musolman ze ze honó zagat asó, bekkúnore añí añár torfóttu salam ar dua. Háliya yó mesej dilam, fór yó dilam, tossú yó dilam, fottín din Ruáingga báiyaindóre, mozulum báiyaindóre buzái. Añára zettorán buzí farir eriya. Toi ehónor zobana loi ere añárar zobana loi beci bec kom. Allah dile 60, 70 bosór boyos óiye. Toi ehónor zobana loi agor ibá loi beci bec kom óigiyoi, beci difference óigiyoi. Toi zará kempor maze uggúa guzorera, háliya yó hoiyé añí, Dil Mahámmud buli hoiyére gañrato bilora. Ibá óilde dhoóñr uggúa jasus. Beci dhoóñr tabbe. Aziya Mog bagittú thiañ loi Bangladecór maze dibá niki mastor, dhaktor, moloi ókkole guruf baindé, 200 guruf. Ibá itará mone goijjíl de guruf baindé de. Kintu niye gutore saiyé, dhoktor enu saiyé, añáráre dholar kissú dibó, añára zut gorí hái faijjum. Mani Ruáinggare de asé ibá añára akéri besa diyum. Ibá itará tottú zedún kissú no fa. Tóile yá dhaktor Dil Mahámmud Mog bagittú thiañ loiyóre Bangladecór kempot goillé goi. Buijjó né? Ettefak goródde bóle, ettefak hondin hoó faro niya? Ziín niki Isa alaihissalamor koumor fisali dóijje, foisali salama. Isa alaihissalamor koumor fisali dóijje de ibá foisali salam. E 200 foijjonto guruf baindé diya, bot bora diya, social mediar maze. Añára cánti gorí gúm zai farir, hái farir, loi farir. Buzón né? Fonná barai farir, folana aijja etodin mane endilla gorí farir, Dil Mahámmud báiye añáráre endilla gorí salar. Dil Mahámmud báiye Mog bagittú thiañ loi aiyóre itará thiañ feri babe thiañ der. Ettefak goijjé de itaráre yá. Honó fura Ruáinggare goijjé de no. E itará jasus ókkolore goijjé de ettefak. Bangladec gormentor añí uán hoitam sair. Iínoré bát faní no diyóre, kutta laittá fán laittá iyóre Bormát fargarai don sa. Bangladec gormente yián beci zobordos búl gorér. Añí Bangladecor procásonoré hoitam saidde, e Ruáingga koum guruf baindé de iínoré yá, jahátot maze onorá itaráre agottú doó na, Mog bagiré re. Gorib maincór fuain kela dór. Iínoré doó na, 200 zibá guruf baindé, dhaktor, mastor, moloi. Itará zehón jahátor hádis no foré. Buijjó né? Itará e Isa alaihissalamor koumor fisali dóri, itará foisali salam boinné de. Barbar hoóir, e Bangladecor gormentottún e Ruáingga iínoré agottú e guruf ibáre kutta laittá fán laittá iyóre bát faní no diyóre de asé baijjé age Bormát Mog bagiré gosái do na. Tarfore na dec sádin óibo, Bangladec cánti ói zaibo. Ruáinggaye cánti faibo. E jasusi guruf ibá age fargarai diya foribo. Buijjó né? Itará social mediare attack gorédde kiyólla? Social mediar hátot maze itará zankari uçér, itará foicá hár din uçér, gúc hár din uçér, jasusi gorér din uçér. Isai koumor fúañti fisali foijjé de, foisali salam boinné de, Isai koumor fúañti fisali foijjé itará. Mog bagi yó Isai koum. Buijjó né? Itará foisali salam boinné. Itará foicá deikká deikká iman besi felaibo. Itará iín besi baade Ruáinggar uddá besi felaibo. Ó jasus, jasus iínoré Bangladec gorment, onorá iín bekuf kella giyó goi, nafán kella giyó goi, hána kella giyó goi. Age 200 ibá doó na guruf, Mog bagiré, Bormár maze lorai goríbolla. Training di, training do faro bala, ende di faro bala. Baade na gori gurare di fariba. Onorá de ki gorór, ki buzór? Buijjó né báiyain? Bangladec procásonoré hoóidde, onorá ham yián goró na. Age guruf, 200 guruf ibá doó na Mog bagiré. Tará age cánti ók, bekkún elómdar, mastor, dhaktor, alem ókkol, ítara gilé ene ene cánti ói zaibo, Mog bagiré hátot maze kissú zaga zobin loi faribó. Gorib gura maincór fuain dóri gele señsor engori hanot dóri. Yián malla naras no óibo né? Mozulumore zulum no goijjó. Age iín doó ya, 200 guruf ibá. Buijjó né? Itará honó zahátor hádis no foré, Itará honó mastor daktoró no foré. Itará Bangladecót kempór maze Isa alaihissalamor koumor fisali gorí, itará foicá alaihissalam boinné. Itará foicá háibolla botboraddé, buijjó né? Etolla social mediare attack lagar. Buijjó né? Social media hók hotá hoódde. Buzí fari bóli acá gorí mor baf bái ókkol. Iín beci zobordos jasus ókkol. E daktor zibá niki Dil Mahammod tor, ite gara tebilor, ite dase Nasagar boro tabbe, Céciya tabbe, buzón né? Ya Mog bagir tabbe óiye, Mog bagittú tiañ loiyóre tuáñrare deddiya. E 200 guruf ibáre kini félaiye, foicá diyóre. Fura Ruáingar baza gela do tuáñra. Hé? Añára 200 dase Mog bagi, ita Dil Mahammod ottu tiañ hái añára cánti ói giyói yián hoó na. Hotá yián hoó na. Buijjó né? Edún lomba kissá kaháni kiyólla gor. Tuáñra e gura, gorib gura masum bacca ókkolore, etim maa boin ókkolore tuáñra zulum goródde tuáñra no né? Hé, dahati goródde tuáñra no né? Jasusi goródde tuáñra no né? Hé? Añára iín hotá kilifot hoóidde iín Amerika óite Washington foijjonto diyum, New Yorkot foijjonto diyum. Añára iín social media siní, buijjó né? Añára tor bekuf no. Añára tuáñrar dol bolod goru, cíng báñga bolod goru no. Añára yó siní. Añára ze zagat así, e zagattún hár mullo hoddí fari, añára yó tuáñrare viral gorí diyum. Buijjó né? Tuáñra jasusi goródde yián. Buijjó né? Añárar 50 lak 8 lak musulman, Rohingya musulmanor omesissán añí ditam sair. Ó báiyain, beci huciyar, beci huciyar. Imam Mehedi ine naki honnúa uggúa hárasor zalot gaibó hoódde ya. Ei ibá añárar Rohingyar bútottu uiththé ya. Hárasor zal. Buijjó né? Kurta gat di, zubba findi, tikka matát di, fouri bandi, ibá óilde hárasor zal. Rohingyar mozlumor hárasor zal. Buijjó né? Kaled huzuror sonnot, tiañ tuañdde honnot. Buzón né? Foicá alis salam. Ibá ze foicá de taré salam goríbo, ze foicá de taré tarif goríbo. Ibá jasus ó no saibó, kiristan ó no saibó, kiccú no saibó. Foicá de dekké iman loi dubur dibo. Ibá óilde surot. Hotá gán añí hoitam sai. Añárar zibá hókkor zomat asé, ibáre bon goráiye de tará. Dil Mahmud da óilde godfather. Mogor, Mog bagir dase Tuminaingor jasus. Ar dase zibá aziya 5 tarík 5 mac 2025 maze Sitagong maze Bangladec Bandorbonor untú Mog bagi loiyóre, Mog bagiye dase Bangladecor maze lorai goijjé. Ín itará gorar diya. Dil Mahmud de jasus, kintu kempot aiyóre sidung gorer, untú Mog bagi gola diye. Buijjó né? Tarfore e zibá niki 200 uggúa guruf bañdíye CRC buli hoiyóre, buijjó né? E CRC guruf ibá, 200 guruf ibá, e Mog bagi loi join goríyore Bangladecore mara badde. Añára Ruáinggare duk dibolla, Musulmanore duk dibolla, ze honó zagar na Ruáingga asé, inore duk dibolla. Buijjó né? Mog bagi loiyóre hotá salai, e Dil Mahmode eçé aiyóre, kempot aiyóre, cúndor gorí hotá banai, CRC ibáre hátot loi thiañ hábai, Mog bagir untú itará bon goráiye, tarfore itarare Mog bagire gola diyóre Bangladecore mara badde, ite mara badde. Eçé Dil Mahmud da godfather, mara badde eçé 200 guruf ibáu asé. Buijjó né, zine sappor gat di social mediar maze dhak sarera, CRC baindé hor, CRC 200 guruf ibá ya. Ó Bangladecor mozlum Ruáingga musolman maa boin huciyar ói zagói. Ó Bangladecor procacon, government, tuáñra yó huciyar ó. Jasus tuáñrar bútore asé. Buijjó né? E jasusi guruf ibá ya, CRC guruf zibá hor ibá. Ibá Bangladecore zal gorí félaibo. Itará Bangladecor ma modú faiyé. Bangladecottú nelai no faribá, itarare filluk goille bani Bangladecot. CRC guruf zibá baindé ibá ya. Ibá Bangladecore háibo, Mogottú no háibo. Buijjó né? Ibá óilde Bangladecor Mog bagir jasus, Bangladecore zal goríbolla, Bangladecottú no zaibolla, duniyar dhoilla, dhoilla bodhoilla kereng halokkol laga di, Bormar maze zan forban, e jasusi gorí gorí Ruáinggare besi besi foicá hái farban, e ham yián cúru goijjé diya. Ó Bangladecor procacon, tuáñra huciyar ó, tuáñrare message san didde. Ruáingga musolman, tuáñra yó huciyar ó. Hárasor zal baáiye, Ruáingar bútottu, buijjó né? Imam Mehedi baári Ruáingar bútottu. Isa alaihissalam laimmé, Isa alaihissalamor koum aiccé, ítara Foisa alaihissalamor fisá dóijje, buijjó né? Buzí faribá bóli acá gorí mor báiyain. Ehón añára honó zagar maze Ruáingar nam no faiyum, Ruáingar cánti no faiyum. Kiyá? E zasusi guruf íbar zoriya. CRC guruf íba bandí de, foila Okar Din uggúa bandíl. Buijjó né? Cúnki uggúa bandíl. Cúma giya dase Telli Weng bóle, ítara uggúa bandí. Ítara bandí hono mikká hárai no fare, ya ítarare dóijje. Buijjó né? Ya kempor maze góilde. Ei zasusi guruf íbaye Bangladecór dóngco goríbo, Mog bagire untú gola diyóre, Mog bagile hotá salai, Bangladecóre mara faibo, Ruáingaró dóngco goríbo besi kini. Ar Ruáingare nizor hókot zaito no dibo. Buijjó né? Ar Ruáingar young generation ziín asé, 18 bosór ziyóte 45 bosór ziyóte, iínoré Mog bagire besi bolla, bodhoilla bodhoilla fuain ókkol guraibo. Buijjó né? Ó Bangladec government, ó bazi ól, tuáñra ekkana húciyar ó, tuáñra ekkana hanoré kúlo, sogoré fago. Buijjó né? Jasus kempor bútore asé. Buijjó né? Añára dóri de tuáñrare yar. Dóri dóri hoóidde jasus kempor bútore asé. Ibá haré dóijje só. Ek lombor añárar Ruáinga social mediare dóijje. Buijjó né? Añárar young generation fuain ókkol dece bidece social mediar maze pabon goijjé de, social mediat hotá tulédde, hotá hoódde yián añárar matár uore. Ek lombor taráre dóijje biyaram. Dui lomboror maze añárar zibá neta asé, añárar president asé, íbaré bon goráiye. Tin lomboror maze Mog bagittú thiañ loi Mog bagilloi join óiyore, tarfore yad asé Bangladecóre háibo. Ítara Bangladecóre háibo. Ó Bangladec government, yá kempor maze CRC guruf zibá baindé, 200 manúic loi, daktor, mastor, moloi, aiyó honó moloi no. Ítara zahátor hádis no zane. Ítara Kuran hádis, Kuranore foijjé de asá, Kuran no mane. Buijjó né? Hádis no mane. Zodi mainto, Allar nobire mainto, nobi alaihissalamor fisali dóitto. Buijjó né? Zodi Allar nobire mainto, Allar Kuranore mainto, dine Islam eri no dito. Yá dóijje de Isa alaihissalamor fise Foisa alaihissalam loiyóre. Buijjó né? Ítara ziín jasusi goríbo, yad asé, Bangladecóre háibolla kucíc íba goijjé de. Bangladec government, tuáñra ekkán húciyar ó, meherbani gorí, tuáñra jasusi guruf íbare de asé, dóro. Íbare dóriyóre 200 guruf íba, CRC guruf íbare age Mog bagire do. Bormar maze larái ítara gorók age. Ítara zetót zaibogói, Ruáinga sún gusún zaiboi. Ruáingare duñra no foribó tuáñrattú. E Ruáinga cántit fori zaiboi. Ruáingare tuáñrattú baijjai duñra no foribó. Ítarar zetót Mog bagire gosá diba, ítara zetót Borma faraiboi, baade Ruáinga sún gusún zaiboi. Ó Bangladec government, ó bazi ól, tuáñrare hoóidde añára request, e CRC guruf íba dóro age. Íba honnán tinnán biyaram dóijje. Ekkán añárar zibá president íbare bon goráiye, tuáñrare loi, ar ekkán de asé yá añárar media guruf asé, ziín asé, sara sara fuain ókkol fonná fori Alla dile media boinné, añárattú uggúa media no accíl, hoiyator maze añára 80-90 bosór din, bosór giyé de añárar Ruáingattú media no accíl. Yá social media íbare bon goráiballa sar. Buijjó né? Social media bon gorón mani ítara gubone hoón. Yá social mediat hotá uçédde étolla. Social media bon gorí faille ítara de asé duniyait jasusi bekkún gorí hái faribó. Buijjó né? Toi tin lomboror maze de asé yá Mogore dóriyóre Musolman kotol goríbolla, Ruáingare besi háibolla kucíc íba goijjé. Ítarare emergency Bangladec governmentottú action loón sa. Ítarare ehón ehón action lo. Buijjó né? Ítarare zodi action no lo de óite gele, tuáñrar Bangladecóre háibo, yá Mog bagire aijja 5 tarikót maze mara faiyé de, Sitangottú Bangladecót iíne mara faiyé de. Hotá iíne salat de Mog bagittú. Mog bagittú thiañ loi goillé de, refugee kempor maze Kutupalong. Tó Bangladec government húciyar óiba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sábor beca beci cúkuriya. Murubbi sábor hotáttu tinnán hotá loiyum añí. Tinnán hotá ki ki buli hoilé, ek lombor maze tará zennó dhai ókkol bañdé tará, zennó Wokar dine foila ARU goijjíl, baade héndilla tokká, tokká, tokká dhai bañdé bañdé iya foijjonto dhai bañs asé. Tará dhai híba ar ehón folai kiyólla no farer, yián zodi ki añára saidde óile, e Ruáinga zati ibá bekum nái. Ruáinga zati ibá salak ói giyé goi, Ruáinga zati añdá accíl de híntun ehón soké deké. Eén óile murubbi sábor ekkán hotá óilde ehón social media kúli óri zenin Ruáinga ókkol mediar mazé aiyóre fura koumoré añdá ókkolore dahái der, e taráre bon gorí no faribó ítara. Ze tará leader namor manúic asé, hé tarar matár uine añára. Tará ze Añárar midiya ola ókkolor hotá bazá diyóre midiya ola ókkolor cuñçi bon goittó hoór, fura Ruáingga zatir cuñçi bon gorí faribó dé midiya olar no. Midiya ola iín tarár matár uin. Yá ekkán hotá. Dui lombóror mazé hotá óilde, e Bangladecór mazé ehón Mog bagi góliyoré zeénnin bútore bútore larái gorér, tará hátiyaror training der, iín right yián hotá fully full sáñt dhái ibár, ibáre Mog bagi dhái banadi Bangladecór kemor mazé gúlful ledher fedher goríbo, Moge góliyoré Bangladecóre hámla goríbo. Yiánor eccán furafuri daitto foré dé Bangladecór hókumotor. Dhái ibá añára Ruáingga nosái, tuáñra zodi ki Bangladecór hókumote sóir óre ham gorí Ruáinggare ebe sóngor tole rakíte sóren gorér don, dhái ibáre dóngco gorí diba buli acá gorír. Tóile aññí hotá eddúror mazé fúrai félaiyum, mor murubbi ókkol, mor bái boin, beci beci lamba ói zargói hísabe hotá ar nohoóir. Tóile iín de asé tará uggúa Ruáinggar cuñçi bon goráibolla, Ruáinggare besakina goríbolla, yá arekkán hotá uán. Saibá de tuáñra yala 10-12 wá dhái baindé, lidar ekzone uggúa uggúa dhái baindé de, iín kulo hál meli uggúa dhái. Nam bodoli bodoli, nam bodoli bodoli, tará farne saádde hon rastattú thiañ bec hái faribó saádde. Berkúl Ruáingga zati añdá ói notáikto, tuáñra fottí ekzone abas tuló de, ei dhái ibá añára nosái, añáráttu hín nolaibó, dhái gorá forer engulá Arkanor mazé larái goittó zaibolla añáráttu lage de eddúr. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video bire hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.